Mien Nomen es Wilma Thees un wie wellen ons daut 19. Poat ut daut Buak Leew un Respakjt läsen, waut Dokta Emerson jeschräwen haft. Woo Respakjt to buchstabieren to dienen Maun. Mana, dit Kapitel un de näakjste sas sent bloos fa Frues, oba Mana, jie sent frie met to horchen. Frues, wie haben june Mana derch Poatna Nobeth jenomen, toom an halpen, een bätra, leeftolja Maun to woaren. Nu es daut bie junt. En de näakjste sas Kapitels well wie junt derch daut Bilt Stella, Ermevs, daut steit fa ERMEVS, nämen, toom junt kloare biblische Wäaj jäwen, waut junt woat halpen, dolla ooda kloara un bätre, respakjtvolle Frues to woaren. Frues fält daut nich väl to lieren aun leeftolich sennen. Daut es soont, waut Gott en an nenjebut haft, un see doonen daut ut äare Natua. Oba an fält Help met Respakjt. Daut ieeschte Poat en dit Buak haft väl Breew von Frues, dee doa enworden, waut fa groote Krauft doa es, wan see äare Mana bedinjungsloos respakjten. Wie stonen too, dit es eene framde Sach fa väl Frues, un wan du daut uk vesteist, daut dien Maun een Velangen haft no Respakjt un daut am daut aun Respakjt fälen deit, daut es dan noch waut schwoara to eewen. En Spricha 14, Varsch 1 läs wie: Eene weise Fru but äa Hus, eene schosselje oba brakjt äa Hus met äare ieejne Henj dol. Un hia kjrie wie eenen Breef von eene Fru. Dise Fru äa Breef wiest, woo väle Frues feelen biem Proowen vom verekjten Draut rauf to komen un opp daut mootje Draut nopp to komen. Respakjt uttoläwen en miene Ehe es ziemlich framd, schrift see, un ekj hab aul sea must doaraun schaufen. Ekj docht emma, ekj must bloos lieren mea to leewen. Oba waut fa eene Openboarunk, wäajens mea leewen halpt nich. Noch eemol dankscheen. Ekj sie soo oppjebrocht äwa, wua daut nu von hia woat hangonen met onse Ehe, wan wie utläwen, waut wie jelieet haben. Ekj hab een niea Moot fa een Vehaltnis. Mea Moot brinjen fa june Ehe es krakjt met waut dee Kapitels to doonen haben. Ermevs, krakjt dit Wuat, waut wie wellen derchgonen, es een Bilt, waut doa steit fa sas von de Dinja, waut dien Maun aum mieeschten wieet hoolen deit. Soo daut E steit fa äwanämend sennen. Daut R steit fa rejierend sennen. Daut M steit fa Macht haben. Un daut E steit fa Ensecht jäwen, daut V fa Vehaltnis buen un daut S steit fa seksuell sennen. Jieda eent von dise Wieeten woat beschräwen woaren en een kortet Kapitel. En äwanämend sennen woascht du lieren von sien Velangen to schaufen un bejennen. Rejierend sennen haft to doonen met dankboa sennen fa sien Velangen to beschitzen un vesorjen. Macht haben rät von daut väl räakjnen, daut hee een Velangen haft no deenen un to leiden. Ensecht jäwen rät von daut schatzen, daut hee een Velangen haft, Dinja derch to denkjen un Rot to jäwen. Vehaltnis buen halpt die to vestonen, waut fa een Velangen hee haft, een Schulla-to-Schulla Frintstekj to buen. Seksuell sennen erkjläat sien Velangen, seksuell intim to sennen. En dise sas Städen woascht du lieren, woo Respakjt to buchstabieren to dienen Maun. Fa woo jie junt daut unjarenaunda metdeelen kjennen, aun waut junt daut fält, kjenn jie wieda lieren. Wan eene Fru met Ea jekjleet es, vehelt see sikj ierlich un es respakjtvoll. Spricha 31, Varsch 25. Jewesse Frues hieren sikj de Wieed bedinjungsloosa Respakjt soo aun, aus wan daut wudd daut Jäajendeel sennen von daut aundre. Hee sull je sikj Respakjt vedeenen, nich bedinjungsloos Respakjt jejäft woaren, ooda soo schienboa denkjen väle Frues. Von dan aus ekj aunjefongen hab, de Leew-un-Respakjt-Vebinjunk to lieren, hab ekj jekjamft met seenen de Frues to erkjlären, waut bedinjungsloosa Respakjt kaun doonen aun äare Mana un aun äare Ehe. Dien Maun bedinjungsloosa Respakjt to jäwen es de kloara Stich toom bedinjungsloose Leew kjrieen von am, oba Frues es daut dan noch schwoa to foten. Twee Frues, waut de Frucht seenen doavon, schriewen hia, wäa daut jedonen haft. De ieeschte Fru, see schrift soo dit: Ekj proowd emma, bat doa to komen, daut hee mie achten un leewen wudd. Een Owent, een poa Wäakj trigj, säd hee mie daut väl mol: Du horchst niemols no mie. Aus ne Erkjläarunk äwa woo ieskolt ons Vehaltnis disen Moonat jewast wia. Dän Owent horcht ekj noch eemol no diene Maunsprädicht un ekj kunn entlich vestonen, waut hee meenen deed. Waut hee kjrieech, wia eene Fru, dee am gaunz en eent belasticht, wäajen ekj proowd no to sennen met am. Ekj funk fuaz aun, daut aundasch to doonen. Ekj paust sea opp, no wäm ekj deenen kunn un waut daut deed, un de Nofoljen sent wundascheen jewast. Hee es sea leeftolich jeworden. De tweede Fru. Ekj sie sea dankboa fa dise Lia äwa bedinjungsloosen Respakjt, wäajen nu feel ekj soo, ekj kaun opp sienen Wajch, dee am werkjlich waut bedieden deit, de Leew trigjjäwen, dee hee mie jeft. Aus een Kjrichsmola hab ekj väl jelieet äwa Respakjt. Ekj wist bloos nich, daut daut eene Sproak wia. Ekj wist nich, daut daut een Bedürfnis wia un dan noch eene Sproak. Ekj lia nu uk bätre Unjahoolunk to haben met mienen Sän, dee en siene Jugendjoaren es, wäajens dise niee Erkjantnis äwa Respakjt. Woo du dän Respakjttest aun dienen Maun brucken kaust. Aus ekj aunfunk, de Leew-un-Respakjt-Vebinjunk to lieren, wudd ekj to veschiedne Gruppen räden un de Hauptschreftstäden väabrinjen. Efeesa 5, Varsch 33: De Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten. Un 1. Petrus Kapitel 3, 1 un 2: Frues, siet june Mana unjadon, daut wan see äare Frues äaren reinen, aunstendjen Waundel seenen. Oba gaunz leicht schuwen väle Frues disen Varsch wajch, met wiesen, daut Paulus wia een Maun un Petrus uk. Woo kunnen see weeten, woo eene Fru feelen deed? Enne Städ prädjen, daut see nich jäajen de Heilje Schreft wonen sullen, docht ekj mie een Wajch ut, woo see dis bedinjungsloosen Respakjt proowen kunnen aun äaren ieejnen Maun. Die woat daut nich wundren, ekj nan dän Test Respakjttest. Ekj fruach eene Grupp Frues, sikj een bät Tiet to nämen, aun jewesse Dinja to denkjen, woaraun see äaren Maun respakjten. Waut Frues dieed daut ziemlich lang, oba aula deeden daut äwadäm. Dan säd ekj, see sullen no Hus gonen, wachten, bat äare Mana nich drock wieren, daut see Tiet hauden toom horchen un dan sajen: Ekj docht vondoag aun die un aun Dinja, dee ekj aun die respakjt, un ekj well bloos haben, du saust weeten, daut ekj respakjt die. Wan see daut ieescht jesajcht hauden, sullen see nich wachten, bat hee waut trigj sajen wudd. Bloos sajen, waut see noch doonen musten, un dan gaunz ruhich de Stow veloten. Dan sullen see seenen, waut doa passieren wudd. Eene Fru leet mie uk weeten, daut aus see äa Maun jesajcht haud, daut see am respakjt, dreid see sikj om toom veloten, oba kjeem kjeenmol nich mol bat de Däa. Hee schreech meist, hee säd: Wacht, komm trigj. Woone Dinja? Toom Jlekj, un dit es sea wichtich, wia see reed toom am sajen, waut see von am respakjt, un see deed daut. Aus see foadich wia, säd hee: Wow, hey, kaun ekj de Famielje rutnämen vondoag to Owentkost? De Fru wia erstaunt. Äa Maun haud noch weinje Mol, wan äwahaupt, de Famielje rutjenomen to Owentkost. Waut jinkj hia väa? Ekj erkjläad ar, daut daut ieeschte Dinkj, waut een Maun jleicht to doonen, es to deenen, besonda wan hee sikj jeieet feelt. See haud am jeieet un hee wull doa waut met doonen. Bloos dise Fru must froagen, aus see daut lota kunnen doonen, wäajen de Kjinja waut hauden, waut see dän Owent doonen musten, un am wia daut uk gaunz goot. Onjefäa 15 Minuten lota hieed see Gruppes un Teetich kjlinjren enne Kjäakj. See jinkj kjikjen un funk äa Maun biem Owentkost reeden. Äa Maun haud noch niemols Owentkost jemoakt, noch niemols. Dit wia daut ieeschte Mol. Wada, hee wull deenen. Een poa Doag lota schreef dise Fru ons wada un säd: Jie woaren dit nich jleewen, hee es enne Wauschstow. Hab jie noch irjent aundre Respakjttesten? Ekj jleew, ekj kjrie ne Reis ut dit. Kunn eene Fru disen Respakjttest brucken toom äa Maun bekjeepen, ar opp ne Reis to nämen? Daut es mäajlich, oba dise Fru es nich schuldich aun daut. See proowd von Hoaten äaren Maun to respakjten, un daut schauft väl bäta, aus see sikj werkjlich väajestalt haud. Toom noch eemol sajen, waut ekj aul jesajcht hab. Een Maun, dee äwa daut Gaunze gootmeenent es, woat siene Fru deenen, wan see am respakjten fa wäa hee es. Ekj sie mie entschloten, daut de Schlätel toom een Mensch driewen es, sien ooda äa deepstet Bedürfnis to erfellen. Doa woat je nich jiede Fru daut selwje von äaren Maun kjrieen, waut dise Fru deed. Jewesse Mana muchten ieescht een Stootje äwa dän Respakjttest jrebblen un dan lota waut sajen. Ooda dee muchten äwahaupt nuscht sajen. De Punkt es, dän Respakjttest doonen meent een Staup em Gloowen nämen. Doamet steist du too, daut du vesteist, waut Gottes Wuat lieet äwa bedinjungsloosen Respakjt fa dienen Maun. Du bewiest am Respakjt un deent, waut hee doamet deit. Sie reed met eenje Uasoaken, wuarom ooda wuawäajen du am respakjten deist. Wan eene Fru äa Maun sajcht, daut doa jewesse Uasoaken sent, wuawäajen see am respakjten deit, dan woaren de mieeschte Mana, wan see ieescht wada to Besennunk komen, fuaz froagen: Aun waut dochst? Waut meenst du? Waut respakjtst du von mie? Eene Fru mott dan reed sennen, om dise Froagen tru un oprechtich beauntwuaden. Nich doaropp räakjnen, daut du woascht dien Respakjtsauz doahan sajen, utkjleiwen un hopen, hee woat doa niemols wada von räden. Vetru mie, daut woat nich passieren. Oba waut, wan eene Fru bloos nich weet, waut see sajen saul? Wie haben met väle Frues jerät, dee doa toostonen, daut doa es werkjlich nuscht, waut see respakjten von äaren Maun. Oba soone Fru, dee soont sajcht, es jeweenlich too doll ooda veleicht too mootloos, om noch aun denkjen, waut see aun äaren Maun respakjten kaun. Ieeschtens mott dise Fru sikj selfst froagen: Es mien Maun soo onweetend un leefloos aus hee es, äwa daut Gaunze een gootmeenenda Maun? Wan de Auntwuat to dise Froag opp irjent eenen Wajch kaun jo sennen, dan kaun siene Fru aunfangen, de Räd to moaken. Daut woat ar halpen to seenen, daut äa Maun no Gott sien Bilt jemoakt es un hee haft Dinja, waut von Gott komen, dee doa wieet sent to respakjten. Toom Biespel, hee haft een Velangen to schaufen un sikj Dinja to äwanämen un siene Famielje beschitzen un vesorjen. Hee haft een Velangen, stoakj to sennen un opp een gooden Wajch to leiden. Wie woaren en de näakjste Kapitels no dise un no noch mea goode Dinja kjikjen, dee de Maun von Gott jekjräajen haft. De Punkt es dit: Kjikj no sien Velangen un nich no sien Vollbrinjen. Hia sent waut Jedanken, met waut du kaust aunfangen. Du kaust dee en diene ieejne Wieed rutbrinjen. Liebling, ekj respakjt, woo du aule Zemorjes oppstonen deist un to Oabeit foascht, om onse Famielje vesorjen. Du deist dit nich bloos wäajen du west, du motst daut doonen un du deist daut uk. Liebling, ekj respakjt die fa dien Velangen, mie to beschitzen un mie uk onse Famielje to vesorjen. Ekj denkj aun aul de Vesechrungen, waut du fa ons hast. Ekj weet, de Schultzadels moaken die noch mol sea schwoa. Un ekj bewunda die, wan ekj see, woo du hanjejäft best. De Schlätel es, no daut Positiewe kjikjen enne Städ emma trigjdreien no daut Negative. Eene Fru mott proowen to seenen, waut Gott seenen deit. Es dien Maun soona, waut äwa daut Gaunze daut Goode well? Dan venemm daut un saj am, daut du am respakjtst fa daut. Eene Schreftstäd, waut ekj välmol bruk, aunjedocht aun gootmeenent seenen en de Ehe, es 1. Korinta Kapitel 7, Varsch 33 un 34. Paulus nemt daut selfstvestentlich, daut befriede Lied meenen daut goot fa sikj un unjarenaunda. Hee wiest, daut een onbefrieda Maun haft mea Tiet, toom Gott siene Oabeit doonen, oba daut wäa befriet es, es daut am daut to doonen, woo hee siene Fru jefaulen kaun, Varsch 33. Paulus rät wieda, daut et krakjt soo fa eene Fru es, dee sorcht om daut, woo see äaren Maun jefaulen kaun, Varsch 34. Een gootmeenenda Maun prooft nich siene Fru auftoschiewen, oba ar to jefaulen, soo aus Paulus kloa sajen deit en 1. Korinta Kapitel 7, Varsch 33. Eene Fru, dee sikj nich jeleeft feelt, proow ekj emma auntospornen, daut nich too haustich to jleewen, daut äa Maun ar nich leeft, ooda to jleewen, hee well ar nich leewen. Un doamet sprakjt see äaren Maun schuldich, daut hee met een beesa Drief schaufen deit un daut Jerechtsuadeel es too oajch. Daut kaun sennen, daut een Maun nich soo leeftolich es, aus hee sull sennen. Oba hee prooft nich met Fliet, weetend emma wada leefloos to sennen un ar nich to jefaulen. En soone Tieden, wan de Maun siene Fru nich jefelt ooda eene Fru äa Maun nich jefelt, halpt daut, jewesse Schreftstäden em Denkj to hoolen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak, es en Matäus 26, Varsch 41. Un kjeen Mensch opp de Ieed es soo jerajcht, daut hee bloos Goodet un nuscht Orajchtet deit, sajcht en Liera 7, Varsch 20. Wan een Maun doll ooda ieejenkoppich woat, mott siene Fru erkjanen, hee es nich ut no ar wee doonen. Hee prooft goot meenent to sennen. Hee well eene frooe Ehe, un wäajen hee de frooe Ehe well, kjennen Frues, dee dän Respakttest proowen, sikj staunen äwa waut passieren kaun. Mana sent vehungat no Respakt. Eene Fru, waut to eent von onse Konferenzen kjeem, schreef un säd to mie, waut doa passieed, aus see dän Respakttest brukt. Enne Städ to am räden, deed see eene Koat schriewen, dee äa Maun säd, woo sea see am respakt fa daut, waut hee soo schwoa schaufen deed, toom siene Famielje vesorjen, daut see doaderch kunn tus bliewen fa äare dree Dajchta. Un see stopt de Koat en siene Papierentausch nenn un hee funk dee dän näakjsten Dach om haulwen Vemeddach. Fuaz roopt hee ar aum Phone un bedankt sikj fa sien gaunza Dach mootich moaken. Ekj wudd junt noch väl mea Breew vetalen kjennen von Frues, dee dän Respakttest proowden un daut blitzrich un blenkjrich utfaulen deed. Jewesse haben daut Jesecht to Aunjesecht jedonen, aundre haben Zadels jeschräwen un aundre haben äaren Maun bie de Oabeit jefaunt un leeten am doa eene Norecht. Daut deit nuscht ut, woo de Fru dän Respakttest brucken deit, oba wan see deit, daut kaun de ieeschte Staupen sennen to eene veendade Ehe. Hia es noch een Breef von eene Fru. Een poa Doag trigj entschloot ekj mie, mien Maun daut to sajen, daut ekj am respekt. Daut feeld sikj soo funny, de Wieed to sajen, oba ekj deed. Un waut doa passieed, wia onjleeflich. Hee fruach mie, woowäajen ekj am respekt. Ekj räd atelje Dinja opp, wan ekj uk wudd haben kunt väl mea sajen, un ekj sach, woo sien Benämen sikj jlikj ver miene Uagen veendad. Wan jun Vehältnis sikj ladich feelen deit, proowt trigj to denkjen no dän Punkt, wua jie daut intieme Jefeel vebeiselt haben. Veleicht felt die bie, wua du die jeschloagen feelen deist, wiels du die nich werkjlich deep jeleeft feelst von dienen Maun un du reajieescht doaropp. Von dan aun haft daut verekjte Raut mea ooda weinja jekjrieselt. Dise Fru stunt too. Hia es noch een Breef. Wie haben aul mea Joa opp daut verekjte Raut jeläft, aus du die väastalen kaust. Ekj hab am aul respekt, ekj wees daut bloos nich, wäajen ekj feel mie nich jeleeft. Ekj denkj, daut wia mien Wajch trigj to tolen, oba ekj wist daut werkjlich nich. Aus ekj aunfunk werkjlich no am to kjikjen, bie met am to doonen to haben, wundad ekj mie, waut ekj aun sien Jesecht seenen deed. Ekj sach, daut hee feeld sikj nich respekt. Woo kunn ekj daut niemols ea soo seenen? De baste Wajch, dee ekj weet, daut to erkjläaren, waut ekj nu see passieren, es daut hee schmelt un ekj feel Hopninj fa daut ieeschte Mol en Joaren. Dise Fru, dee funk dän Wajch vom verekjten Raut rauf. Een Maun well jeseenen sennen aus eena, dee sien ieejnet Hus weet väatostonen. De näakjste Kapitels sent toopjestalt, om die halpen auntofangen Respekt to eewen to dienen Maun opp sien Wajch, daut am daut woat mootich moaken, uk june Ehe woat mootich woaren. Jo, ekj weet, Mana sent nich aule soo, oba äwa daut Gaunze seenen dee sikj selfst aus dee, dee doa veauntwuatlich sent, opp een Stool to setten un daut Vehältnis auntoleiden. Daut mucht politisch nich stemmen, oba wie sent nich hia toom uttofinjen, aus daut politisch rajcht es. Wie sent hia toom von räden, woo Dinja sent, woo Mana un Frues ennalich feelen doonen. Wie haben aul jekjikjt, woo Frues en äare Seel feelen, daut meent von bennen, un nu mott wie aun denkjen, woo Mana feelen doonen. Dee sent beid nich orrajcht, dee sent bloos soo veschieden aus Fleeschfoaw un Blei. Meist emma seenen Mana sikj selfst en de Foarasett. Aus dee goot sent en daut Vehältnis aunleiden ooda en de Foarasett setten, wudd wie kjennen äwaräden. Oba soo aus een Maun sikj selfst seenen sull, dan sull hee de Aunleida sennen, hee sull foaren. Hee sull de ieeschta sennen von twee, dee äwareen väl wieet sent, nich toom hecha aunjeseenen sennen ooda toom harschen. Oba wäajen dit es soo aus Gott am jemoakt haft, un hee well sikj de Veauntwuatunk oppnämen. Hool daut wichtichste Dinkj em Senn biem derch de sas Dinja läsen, dee doa woaren erkjläaren, woo Respakjt to buchstabieren fa eenen Maun, un woo junt beid opp een mootjet Rot nopp to kjrieen. Biem dise Ideeen eent bie eent läsen, woascht du een kloaret Bilt kjrieen äwa wäa dien Maun es un woo Gott am jemoakt haft, uk dän Sän, wan du eenen Sän hast. Un biem dise Ideeen eewen, dan kaust du leicht de Freid beläwen, waut väle Frues beläft haben. Wie haben hia noch een Biespel. Wie haben niemols eene noe, intieme un leeftolje Ehe jehaut, bat ekj aunfunk Respakjt to mienen Maun to wiesen. Ekj wist emma, daut doa waut fälen deed, oba ekj docht, daut wia hee, daut hee leefloos wia un nich ekj, daut ekj respektloos wia. Nu feel ekj mie jeleeft un ekj weet, hee feelt sikj respekt, un een grootet Loch es erfelt en ons Läwen. Hia hab wie noch dän tweeden Breef. Dise Fru schrift soo dit: Du sajchst, daut wia leichta fa Mana äare Frues to respekten aus dee to leewen, un leichta fa Frues äare Mana to leewen aus to respekten. Ekj hab noch niemols ea soo aun daut jedocht, un daut rieed mie bloos sea aun. Dit wia sea, sea wichtich. Hia hab wie noch eene Jeschicht von eene Fru, see schrift soo dit: Mien Maun un ekj beläwen en dise Tiet soone Freid un een seetret Vehältnis. Ekj hab jelieet opptopaussen, waut ekj rutsajen doo, uk met mien Jesecht un mien Toon. Un mien Maun haft doaderch mie de Frieheit jejäft, daut ekj sajen kaun, wan ekj mie nich jeleeft feel. Wie sent gaunz vom verekjten Draut rauf jebläwen, von dan aus ekj mie ha hanjejäft fa Gott un dit jehuarsom to sennen. Dankscheen von deepen Hoaten. Dit sent bloos dree von dusende soone Breew, dee wie jekjräajen haben. Soo aus Dale Carnegie mol säd: Werkjlich aundre respekten es de Grunt, aundre to motivieren. Daut es uk de Schlätel toom vom verekjten Draut rauf komen un opp daut mootje Rot nopp to komen. Läs wieda un lia bestemde Wäaj, woo du dien Maun motivieren kaust, die to leewen, soo aus noch niemols ea. Äwanäment sennen, Schatz sien Velangen to schaufen un bejennen. Nu biem Aunfangen daut Bilt Stella, ERMEVS, opptopaken, es ons ieeschta Lata E, un daut steit fa äwanäment sennen. Wäajen ekj hia dolla to Frues räd, wundren väle von junt veleicht, wäajen waut ekj soon onromantischet Wuat jewält hab. Äwanäment sennen hieet sikj no soont, waut de Mana to jane Tiet en de diestre Joaren deeden, aus Mana dochten, see hauden een Rajcht, Frues to äwanämen aus Kjarpa, Sex, Senn ooda Jefeelen. Dän Wajch äwanämen es lang nich daut, waut ekj em Senn hab. Met äwanäment sennen meen ekj daut enjebuarne Velangen, daut een Maun von Natua ut haft, rut to gonen un sikj de schwoare Dinja en siene Welt to äwanämen, to schaufen un bejennen. Aus ne Fru, wan du kaust aunfangen to vestonen, woo wichtich dien Maun siene Oabeit to am es, dan woascht du eene groote Staup verwajch nämen un am respekten un ieren, twee Dinja, dee hee mea schatzt aus diene Leew. Daut een Maun Respekt mea schatzt aus Leew, es väle Frues schwoa to vestonen. Gott haft die jemoakt toom leewen, un du sitst daut Läwen derch eene fleeschfoawje Brell, dee met Leew enjestalt es. Du jefst Leew, du west Leew, un du woascht veleicht nich krakjt vestonen, wuarom dien Maun nich krakjt soo woat schaufen aus du selfst. Wan ekj saj, een Maun schatzt Respekt mea aus Leew, meen ekj, daut dien Maun schatzt de Leew äwahaupt nich? Secha, hee schatzt diene Leew mea aus wie beschriewen kjennen. Oba hee buchstabieet Leew soo aus Respekt. Well wie ons een Bilt moaken, waut wiesen kaun, woo een Maun feelt äwa äwanäment sennen. Well wie sajen, een Maun haft jrod siene Oabeit veloaren. Hee kjemt no Hus un sajcht siene Fru daut. Am sitt et entwei, veblefft un veschmäten. Gaunz trurich. Toom äa Maun halpen, sajcht de Fru: "Daut es nich soo wichtich. Aules, waut doa wichtich es, daut wie ons leewen." Schient dit to halpen? Nä, hee kjikjt ladich no ar, weet nich, waut hee sajen saul, un plumpst trigj en sienen Sofa nenn un jeit wada aum Phone seenen, aus doa waut bennen es. Daut äwaje Poat vom Owent es stell un hee well nich vetalen. Siene Fru es bestutzt. See prooft am to treesten, un nu trakjt hee sikj trigj von ar. De Auntwuat es werkjlich ziemlich eefach. Fleeschfoaw un Bleiw sent wada em Gonen. Fleeschfoaw prooft to treesten. Bleiw wia beleidicht met äaren Vorschlag. Toom die halpen to vestonen, well wie een aundret Bilt moaken, wua de Fru eene Missjeburt haft, wua see een Baby veloaren haft. Äa Maun kjemt no ar un sajcht: "O Liebling, daut es nich soo wichtich, soo lang aus wie ons unjarenaunda leewen." Jewesse Frues wudden sajen: "Ekj räd von eenen Aupel un Aupelsienen. Woo kaun ekj eene Oabeit looswoaren vejlikjen met een Baby looswoaren, like, velieren? Ekj räd nich von wäant von de beid mea wieet es. Ekj räd von woo wichtich dien Maun siene Oabeit to am es. En siene Uagen haft hee waut veloaren, waut am besonda sea wichtich es. Daut es een Poat vom Grunt, wäa hee werkjlich es." Dit es wuawäajen daut veleicht nich väl halpen woat, wan du dien Maun, wan hee siene Oabeit veloaren haft, wurscht proowen to treesten met sajen: "Daut es een Dinkj, Liebling, wie haben ons unjarenaunda. Hee weet, hee haft die. Hee es sikj secha en diene Leew, oba hee betäkjent sikj selfst uk aus eena, dee doa schaufen deit, dee eene Stalunk haft, dee Veauntwuatunk haft. Wua haft hee dise deepe Jefeelen jekjräajen äwa siene Oabeit? Aum Aunfank jinkj Adam siene Oabeit scheen. Toom lieren, wua Mana dis groota Drief to schaufen un bejennen häajekjräajen haben, mott wie trigjgonen no 1. Mose un no de ieeschte Oabeit, waut daut jemols jejäft haft. Un Gott de Har neem dän Mensch un sad am en dän Goaden Eden, soo daut hee dän beoabeiden un besorjen wudd. No 1. Mose Kapitel 2, Varsch 15. Ea Eva jemoakt wia, muak Gott Adam un Gott muak am toom schaufen. Daut es interessaunt to seenen, daut Eden nich eene Städ wia, wua Adam bloos aules en de Schoot jelajcht wort. De Beem druagen Äten, oba Adam sull dee beoabeiden un besorjen. Gott stald Adam opp met meist aules, waut am fälen deed: eene schmocke Städ, äwa jenuach Äten un jenuach Wota. Un daut seenen wie en 1. Mose Kapitel 2, Varsch 15. Met eene goode Oabeit un eene volkomne Städ toom schaufen, sach daut soo, Adam haud aules, wua am daut kunn aunfälen. Oba de Har wist, doa fäld noch waut. Toom sien Roop erfellen, fäld Adam daut aun sienen Partna. Doawäajen muak Gott am eene, dee am paussen wudd. No 1. Mose Kapitel 2, Varsch 18. Daut hebräische Wuat Halpa meent eefach eene Halp, dee am auntwuat, ooda eene, dee doa auntwuat. En 1. Korinta 11, Varsch 9 nemt Paulus disen Jedanken wieda. De Maun wort nich wäajen de Fru jeschaufen, oba de Fru wäajen dän Maun. Soo aus ekj daut bekjikjt hab, es daut soo aus dit: Ea see befriet sent, docht eene Fru met eene eensje Bootschoft to äa Maun: Ekj leew die un sie hia fa die. Ekj respekt, waut du doonen west un wäa du sennen west. Ekj hab een Velangen, die to halpen. Daut es, waut Leew es. Nom Befrieen endren de Dinja sikj oba. Äa Wajch von halpen kaun sikj äa Maun leicht soo feelen aus irjentwaut besied respektvoll. Toom Biespel, eene Fru, dee 16 Joa befriet wia un dree Kjinja äare School tus jeef, docht, see haud de rajchte Enstalunk toom een Halpa sennen, oba see kunn seenen, äa Maun feeld nich soo aus dit. Un see schreef: Daut, waut ekj docht, wieren gootmeenende Wäaj om to halpen, neem hee aus een Väanämen met eene onrajchte Enstalunk. Ekj sie enjeworden, daut haft sikj dolla no negatiewet Grunzen jehieet, aus ekj jleich tootostonen. Von dan aus ekj mie väajenomen hab, Respekt to wiesen, hab ekj aul kloa de Säajen jeseenen. Mien Maun haft mea to mie vetalt, es dolla leeftolja jewast, un ekj feel mie soo, wie sent de latste poa Wäakj noda jewast, aus wie fa väle Joaren jewast sent. Daut es kloa, daut soone Schreftstäden aus 1. Mose Kapitel 2, Varsch 18 un 1. Korinta 11, Varsch 9 sent nich soone, dee de niemoodsche Fruesbewäajunk daut dollste jlikjen. Fa soone Menschen es dit nich politisch rajcht. See sajen, daut es soont, waut een Maun jeschräwen haft, daut moakt daut soo loten, aus wan Gott Mana dolla jlikjen deed. Oba de Schreft kjenn wie nich soo leicht ut de Stich schuwen. Gaunz vom Aunfank wort dän Maun beroopen, rut to gonen un to schaufen un siene Famielje vesorjen. De Maun feelt een deepet Bedürfnis, wua mank to sennen, wua hee bejennen un äwanämen kaun. Dit es fa am nich soont, waut hee kaun doonen, dit es waut Enjebuarenet, waut hee mott doonen.